I'll help you climb up. You better not let me go. Would I do that to my little brother? Let's go. How come nobody is out here? Huh? It's October. People don't hike as much. So why are we? Because we can. We're badass warriors, dude. Cool. I found some more. Alors. Can I taste one, please? Ah, voilà, c'est revenu, c'est bon. Hold on. I'm coming. À mon avis, non. Hey man, do not eat those. Seriously. Ouais, on va éviter de Okay, s'empoisonner. okay. Tu t'es déjà goinfré avec celle d'avant, ça va aller. Ah, attends, regarde Daniel. Une d'oiseau. Hey, Daniel, you hear that? Is that a bird's nest? Ouais. Oh yeah, they're everywhere out here. At least they have a home. Come Oh, on. We're too big for a nest. on t'en sait rien. Très confortable. Daniel, tu viens? We've been walking for so long. Mm. Wonder how far we are from Seattle. This is pretty high up. Je vais t'aider. Je peux pas t'aider? Bon. Come on. I got you. Non. Phew. Thanks. Bon. Évidemment. Évidemment que je vais t'aider. Je sais pas si c'est mon côté grande sœur qui parle là ou si c'est le fait de travailler avec des enfants toute la journée qui jouent. Alors, on va essayer d'aller plutôt par là-bas du coup pour voir. Oh, You see that? Looks like a clicker. Last of Us. Yeah. Ugh, Stop it. quelle horreur. What the hell is that? I should have listened in biology class. Yeah. J'aime pas les champignons à manger alors. Ah mais The Last of Us, c'est flippant. Parce que Daniel est parti par là-bas. Est-ce qu'il y a quelque chose d'intéressant par là? Juste le tour. Juste le tour, ok. Là, on entend la rivière. Daniel? Daniel! Il est passé où? Daniel? En fait, il est descendu par là directement, quoi. On n'a pas attendu. Évidemment, je pars descendre par là. Tu te fiches de moi. Daniel! Ça, c'est mon frère qui nous a fait un coup comme ça avec mon père un jour. En montagne. Ah! Dude, you struck out. Il m'a fait peur. That did not scare me. Oui, bien sûr. I Oui, saw bien sûr, your toi. face. That was, surprise. Oui. Maybe you scared me for like 1 second. I got you. Oui, non, c'est clair, ça m'a pas non plus Don't mess with the surpris de zombie. fou, mais je veux pas qu'il arrive quoi que ce soit à ce petit rayon de soleil. C'est mort. On arrive à la rivière. No way they're putting us in foster care. Avec le système américain en plus, c'est un coup à avoir des problèmes.
Rien que là, moi, ça me donne le vertige. Hein. Je suis pas bien comme ça. Ah, ça fait très roi lion. Ça fait très mini. Alors, on a trouvé un petit abri. Looks like a cave. Mm. Kind of spooky. No. Actually, it's kind of perfect. Protégé de la pluie, comme ça, c'est jamais What? les... For us, man. Il y a même des pierres We're pour gonna stay in there? faire un feu. I don't know. Come on, Daniel. Look, this could be our secret base. Ouais, Mm, vous voulez en construire une? we could fight off any skeletons or creepers with some good traps. Ça marche. Cool. Je te laisse In faire. that case, we definitely need to get a fire going first, right? Right. Yes. So what do we need? Du bois. Protège la base. Okay. Écoute. I needed to build a camp to keep out all those creepers and whatever. And I'll take care of finding the wood. Deal? Yes. I can build traps too. Super. Nothing will get to us. Awesome, dude. I know. Okay. Let's unpack. Finally. Mon gars, si tu me dis que t'as encore ton paquet de chips entier, je te crois pas. Au bout de 2 jours. La fameuse couverture, du coup. Ils sont en octobre. Il a commencé à faire froid à force. Hein. Ouh, t'as récupéré ça, Sean. Oh, this is gonna be awesome. Hmm. Look. Coming! Tu le fous dans le feu, du coup. Oui, c'est à la fois une façon de faire du feu et Let's see. d'oublier les mauvais souvenirs. Here's a good spot. Ok, tu vas faire quoi? One step here and wham. Tu fais une petite barrière? C'est pas mal. I wish I had some redstone. I could make way better traps. J'ai jamais rien compris à la I should enfin, start looking for wood. j'ai jamais rien compris à la redstone. Si, je sais que c'est un petit peu, que c'est le circuit électrique, je sais un petit peu comment ça marche, mais We can't fortify without weapons. ouais. What do we have? At least no one's gonna look for us out here. J'espère. Vas-y, je te suis. Uh-huh. We can use this for a spear. Mhm. It's too quiet. Non. Perfect. C'est pas censé être moi qui suis censé ramasser du bois. Now we have a weapon rack in case anyone attacks us.
Just kid being kids. Kids being kids. Allez. Man or dragon or bear will get through this. Mais écoute, c'est Don't parfait. worry, brother. We are safe tonight. Nice. Parfait, Daniel. C'est pas trop quoi faire du coup. Bah écoute, j'ai vu que j'avais des bûches. On va aller chercher des bonnes grosses bûches. Now this is perfect. Nice and dry. C'est très important que ce soit sec. We must be so far from our house. C'est sûr. Qu'est-ce que c'est beau, purée. Il suffit pas de grand chose, mais. Oh, j'ai pu passer à côté de la bûche. Je suis Miro en fait. That's enough for a toasty fire. Great. Sun is going down. Yep. To hurry up. Peu d'arrivée. J'ai cru qu'il y avait un piège à ours. Je vous mettez sur les nerfs, les enfants. Non, voilà. Bon, en fait, il y avait des bûches de partout. C'est juste que je suis allée chercher celle qui était le plus loin. My feet hurt. Oui, je sais, Daniel, je sais. Hey, this isn't too bad. C'est pour ça qu'on avait le briquet. Hey, can you give me a hand? Bien sûr. Yeah. This is the best. Yo, what are you doing? Excuse-moi, je t'ai coupé. Ranch to protect the base. Good call. Here, let me take this side. You got it? We'll see. Go ahead and push. We did it. Nothing can get in here now. Parfait. Damn right. Nice work, Daniel. Oui, Cool. I'll go check the river. ça marche. I'm coming. Un parfait endroit pour dessiner. Good to focus on something after all that shit. Cool. I think I'm ready to draw this. Come out, fish.
les arbres. Gotcha. No, I don't. Time to take the pen, dude. Ça fait comme une grotte, on Dad dirait. gave me the sketchbook. He was so fucking awesome. Non. Pretty good. But I can add more details if I want. If Dad was here, Okay, he'd got definitely it. finish. Je suis très curieuse de voir comment tu vas faire les arbres, du coup. I've looked enough. Time to draw now. Waouh. T'es tellement doué, mon gars. This almost looks like a peaceful moment. Mm. Almost. Daniel? Shoot, he... Oh. Hmm. Sorry, Ah, c'est pas Mr. facile, hein, Fish. c'est sûr. Je vais t'apprendre, mon gars. Watch me. Dude, come on. That's a boulder, not a rock. Here, you need a flat rock. Hold it like this. Look at my hand. Boom. Okay, I get it. Hmm. My turn. Hold it with your thumb and finger. And spin your wrist when you throw. Almost. What'd I do wrong? Salut Not encore. bad. Give it another try. Ah oui. C'est avec l'expérience qu'on devient forgeron, comme on dit. Aw, so close. Try again. You've almost got it. Man. You're Salut getting encore. into the zone. Don't give up now. J'ai tout mon temps, Daniel. J'ai tout mon temps. Oui! I did it! I did it! Did you see? Oui! Oh yeah. That was awesome. I think you're ready for the Olympic stone skipping team. Tout à fait. Thinks we're just going on a trip. Yeah. I can't imagine when he'll find out what really happened. I'm digging the spot. Ah. Fourmi? Fourmini? Careful. Don't want to wake up covered in ants tomorrow. Oui. Hold my sword. On va jouer. Jouer l'allié. Who are you? Who are we fighting? Skeleton with flame arrows? Watch out! Ah, Ah, close call. Now it's our turn. ils sont trop mignons. Right into his skull. We are awesome. Damn Un right. pour tous et tous pour un. Thanks for having my back. Toujours. Ah, fameuse toile d'araignée. Je préfère un Now truc. that is a big web. Mais... Alors en fait, tu vois, c'est des You're araignées. safe, little girl. Spiders hibernate in the fall. Good. I remember when Ouais. you pushed me into that web. Yeah. Hey, J'aime that was pas, a j'aime long pas. time ago. You got me back, right? Yeah, well, you screamed when you saw that plastic spider. So funny. Yeah, ha ha. Daniel, c'est mon petit frère en fait. At least they won't bug us tonight. Get it? Bon, c'était mon frère une fois. On était dans notre maison de vacances dans les Pyrénées. Et il sait que je déteste les araignées et tout. Et un jour, il m'a mis des araignées en Gotta get plastique Daniel into this. sur mon lit. Je me suis réveillée.
je sais pas comment j'ai eu ce réflexe, mais en fait, j'ai pris les araignées, j'ai pris une araignée dans ma main et je l'ai balancée loin. J'avais trop peur. I ran into a web like that when I was a kid. Yeah. Yeah. Qu'est-ce qu'on fait, Daniel? On retourne au camp? Exactement ce que je serais capable de faire, tiens. Hmm. Bon, This would be a cool spot for real vacations. oui. Ah, griffure. Griffure de quoi? D'ours encore? Gravure, griffure. Shit, those are bear claws. Ouais. Encore. You're not gonna tell Danny. On va éviter, ouais. Donc ça veut dire qu'on est vraiment dans le lieu de vie des ours, quoi. Not today. Oui, not today, non. Not if I can forbid it. Prevent it. Encore des gravures. 1986? Damn, that's Oh, ancient. c'est triste. Ouf. We're doing okay together. On se débrouille plutôt pas mal, on se débrouille plutôt pas mal. He's such a little guy. Oui, c'est He's trop mignon. strong. Alors. Ah, trop d'éléments au même endroit. Atelier. Now that's a fort. Hmm. Good work, little bro. Oui. Je vais faire un truc avec le sac, non? Bon bah, alors, on est bon. Oh, il a toujours ça dans la main. Check this out, Sean. Whoa. Nice view. Oui. You can see so far. Wait, I'm coming. C'est vrai que j'ai oublié d'aller checker le point de vue. Comme une andouille. It's Beautiful. beautiful. Pretty amazing, huh? See? It's not so bad here in the forest. Ouais. Tant que t'es pas en danger de mort. Hey, look at those clouds. What do they look like to you? I don't know. Cotton candy? That's it? Cotton candy? I don't know. What do you see? Hmm. A dragon. What? Le dragon aurait pu être la babysitter, tu me diras. Okay. There's the tail. And the horns. And the fangs. And the smoke coming out of its mouth. Oh, I see it. Hmm. It's awesome. Wouldn't it be cool if we had a pet dragon? À mon avis, Daniel, il sait plus que ce qu'il veut bien montrer.
dans ses expressions, dans son comportement. I see something else. Je pense qu'il se doute de quelque Giant chose. douchebag. Oh, yeah? Where? Right here. Hmm. Right here, huh? Ah, come on. Ce sont des petits Let's moments go. précieux, ça. Bon, allons manger un truc. Quoi? Je sais pas. Finir le paquet de chips? Comment tu fais pour... Comment t'as fait pendant 2 jours, hein? Allez. On allume le feu de camp. All right, Nano. We're cave people now. Time to make fire. We make fire. Hmm. Can I help? Hmm. You have a big mouth like me, so come on. Hmm. Blow. Yes. Dude, don't blow it out. Sorry. Sorry. I wanted to do it like a movie. Oh, nice. It's warming up. On vote bien, là. Pour la nuit. C'est le matin, je suppose? Ou toujours le soir? Oui, parce que le soleil est toujours couché dans la même direction. Ok, donc le jeu se fout ouvertement de notre gueule. C'est impossible que ce soit 2 jours plus tard et qu'ils viennent à peine d'ouvrir le paquet de chips, alors que c'est la seule chose qu'on avait pris dans notre sac. Wish we had more. I know. Me too. I wish we had a cheeseburger and a milkshake like yesterday. Dude, that shake was so good. Ne dis pas que t'as Can't dépensé du believe pognon we pour found ça. a diner on the way out here. Ok, I want another one. I know. admettons. We'll get you one. Promise. You okay, buddy? Yeah. Feels good to sit down. Sean, are you mad at me for what happened Non. with Brett? Jamais. I don't remember everything. Ouais, c'est ça. It's not your fault. Shit happens. Brett deserved it. Why can't I remember? That's weird. Don't worry, dude. You were running around all day. You tired out. Hmm, It happens. J'aurais dû choisir on s'est battu. J'aurais dû dire la vérité. Funny how a little fruit chill standing around. Hmm. Look, a full moon. T'es en train de me dire que je peux plus regarder. It's not quite full yet, Wolf Boy. Do you think there are werewolves for real? Hmm. Dude, we are the wolves. Ah See? ouh. Les enfants, ils aiment bien quand on fait le loup. Vous allez attirer les coyotes, ça va être rigolo, tiens. Ou alors il y a vraiment des loups et vous êtes mal. Ah, merci, ça me rassure. I'm so over chips. Good I took those and not the beers. Merci, on est d'accord. Needed the sugar rush.
Tu m'as pas laissé, on m'a pas laissé Really beaucoup de choix, quiet donc tonight. Cat would be proud. ouais. I could really use a smoke. Non, non, non. We're almost broke. How do we eat tomorrow? I'm so tired. T'avais 40 balles, mon gars. Wonder if I'll ever go back to school after this. Ouais. Almost broke. Ça va, t'as dépensé 30 balles pour un cheeseburger et un milkshake. Franchement, ça va. Ça va, ça va. Tac, tac. Non, j'ai pas l'impression qu'on est... Ah, ça c'est... Ah oui, le reçu du diner. On n'a pas du tout les moyens, mais on n'a pas joué pendant des heures. Et Daniel en avait vraiment besoin, et moi aussi d'ailleurs. On est le 29 octobre. Faudra que je recheck les dates, ça m'étonne quand même vachement. Un classique burger, un cheeseburger, un vanilla shake et un chocolaté. Ça va! Avec 90 de taxes, évidemment. Ah, et du coup, on a reçu bien un inconnu. Ça fait un moment qu'on ne s'est plus parlé, mais je viens d'avoir 3 tonnes de flics par chez toi. Dis-moi si ça va. Sean, ça va? Bah, j'ai pas quitté en fait, donc. On a presque plus de batterie par contre. Plus de réseau et plus de batterie. Eric. T'es où gros? Ramène ton cul, ramène de la bière. On a déjà tout bu. Ouais, vous êtes complètement torchés en fait quoi. Layla. Ça y est, t'es prêt pour la soirée? Réponds, j'y vais avec ton maillot de père. T'es parti où? Reviens, je t'ai pas encore montré ma tenue. Tu crois que t'es le seul à essayer de conclure? Oui, t'es toujours là? Lâche pas. T'es sérieux? Si tu viens pas à la fête, je te tue. T'as entendu le bruit? C'est Halloween, pas le 14 juillet. Mais si c'est Halloween, ça peut pas être le 28. Et donc ça confirme un truc. Si on est le 29, ou hier c'était le 29 en même temps. Ouais. Ouais. J'aime pas quand tu fais le fantôme comme ça. Je suis sûre que tu fais ça. Pas ça quand tu as des textos à Jen. Je pars, appelle-moi quand t'es prêt. Voiture de flic en bas de la rue. Appelle s'il te plaît. Papa dit que ta rue est bouclée, tu vois quelque chose? J'entends des sirènes de police et d'ambulance. Sean, réponds, dis-moi que tu vas bien, je commence à grave flipper. Ta maison passe aux infos, c'est pas le bordel. Appelle-moi. Ils disent que ton père s'est fait tirer dessus ou qu'il a tiré sur quelqu'un, je comprends rien. C'est nimp, pas vrai? Quoi qu'il se soit passé, parle-moi, appelle, n'importe quoi, j'ai besoin de savoir que tu vas bien. Sean, j'arrive pas à dormir, j'arrête pas de penser à toi, j'ai besoin de savoir que tu vas bien. Il lui a répondu quand même. Je vais pas bien, Layla, mon père s'est fait tirer dessus, je suis avec Daniel, on est parti. Oh my god, quoi? Quoi? Sean, t'es où? Je peux pas te le dire. Non. Sean, je suis trop soulagée que t'ailles bien. Je vais pas bien, mon père est mort, il lui a tiré dessus. Bon, il est honnête, il avoue qu'il va pas bien. C'est cool. Quoi? Qui lui a tiré dessus? Je peux pas parler, il faut qu'on parte. Non, venez à la maison. Je peux vous aider, vous serez en sécurité. Non. Je te telle quand je peux, désolé. Appelle-moi maintenant et on en parle. J'ai besoin d'entendre ta voix. Je sais que vous avez rien fait, on leur dira. Sean, t'es là? J'arrive pas à dormir, je pense à vous tout le temps. Faites attention à vous tous les deux, je vous aime. Ça va les gars? On s'est arrêté quelques heures. Daniel dort, il en peut plus. Mais vous êtes où là? Caché. Je peux demander à mon père de venir vous chercher, on peut en parler? Non, Layla, je suis désolée. T'es vraiment partie, pas vrai? Oui. Je suis avec toi, Sean, appelle-moi vite. Donc on n'a pas eu de contact depuis hier, du coup. Alors, ça fait plaisir de te voir. Donc salut Sean, c'est Jen, comme tu peux le voir. C'était pour savoir si tu passais toujours. Je suis pas encore trop morte, alors viens t'amuser. Sean, on m'a dit qu'il s'était passé quelque chose chez toi. Appelle Lala, s'il te plaît, on est là pour toi. Oh, elle est mignon. Elle est choupie. Et on a vu du coup que c'était pas juste une relation comme ça lui a donné des cours, enfin elle l'a aidé pour les maths et tout, donc elle le connaît un minimum. Sean, j'aimerais pouvoir te parler, mais mes parents me disent que je ne peux pas pour des raisons juridiques. Ma mère est avocate et dit qu'on ne peut pas s'en mêler et que tu dois plus me contacter pour des raisons juridiques. Il voulait même pas que je t'envoie un texto, mais il n'y avait pas moyen que je te dise pas à quel point je suis désolée pour ton père. J'aimerais t'aider vraiment, ton amie Jen. Elle est mignonne, elle est gentille. Le patron, du coup.
Sean, tu es noté sur le planning d'aujourd'hui, où es-tu? Ouais. J'espère que tu as une très bonne raison de nous avoir laissé tomber comme ça. Appelle-moi tout de suite si tu veux garder ton boulot. Sean, tu peux pas nous lâcher un jour d'inventaire, ce n'est vraiment pas sérieux. Sean, c'est ton chef, désolé pour mes messages. Gina vient de m'expliquer ce qui s'était passé, je te présente toutes mes condoléances. Ça me touche plus que ça devrait. On pense fort à vous, on espère que tu vas appeler la police de Seattle pour qu'ils tirent tout ça au clair. On ne peut pas vous aider si vous n'êtes pas là. Ouais. Appelle-moi si tu as besoin de quoi que ce soit, quelle que soit l'heure. Le patron a l'air d'être cool, donc franchement, je pense qu'on peut lui faire confiance. Toc. Alors, ça on avait vu. Ça c'est le dessin qu'on a fait dans la chambre. C'est un cauchemar, je comprends pas ce qui s'est passé, tout est flou. Je me suis battue avec Brett, puis un flic est sorti de nulle part, puis papa est arrivé, il a essayé de parler. 29 octobre, perdu, foutu, plus que 30 $. Il nous faut à manger, des fringues, une planque. Ou, si j'arrête de dessiner, je vais devenir dingue. Oh, il a fait une image. Il a dessiné Daniel. Bon. Et donc le dessin qu'il a fait là, du coup. Alors, au niveau de la carte, on est où? Ok. Les souvenirs. Vous pouvez utiliser certains souvenirs pour personnaliser votre sac. Les souvenirs que vous pouvez utiliser pour personnaliser votre sac sont indiqués par une icône. Vous disposez de deux types de souvenirs destinés à la personnalisation, les écussons et les porte-clés. Pour équiper et retirer un souvenir, sélectionnez-le et appuyez sur la croix. Okay. Je vais potentiellement louper ça, du coup, je pense. Ouais. Alors du coup, on est où? Donc on vient de là. Force d'entrée, mais ça va. Hop. Et ça promenade dans les bois, du coup. Ok. Téléphone. Still no reception. Ouais, donc même si on voulait, on pourrait pas l'appeler. I'm Merci. bored. Mm. Sean, can I play Mustard Party on your phone? Please? Non. Dude, get real. The battery's almost dead, and we're gonna need it. Come on. You said there's Au no moins, il lui reception. explique, c'est bien. So what? You'd still kill the battery. Forget it. You just don't want me to beat your store. That's right. And you never will. Daniel's a zombie. We gotta get to sleep. Ouais. Allez, You look tired. dodo. Ready to crash? I've been ready all day. My feet hurt. I think we earned some serious rest. Ouais. We could sleep forever. Not on this ground. Better than freezing out there, right? Way better. Donc, si tu vas cracher tout de suite. And a secure base. Hmm. You did awesome today, Daniel. Really? Oui. Hell yeah. And you're like a real wilderness expert. That's cool. Why? Il a l'air complètement drogué, oui. Mets-toi de Sleep l'autre tight, côté. bro. Prends-le dans tes bras. Même si quelque part tu le protèges comme ça. Admettons, allez.
Un petit peu de chaud. Dad. Dad, where are we? Daniel? Hey, bro, wake up. Huh? Hon? What happened? Where's Dad? It's okay. Non. You just had a bad dream. Ouais. That's all. Sean? Where... Where are we? Right here, in the park. Remember our amazing fire? Yeah? Ouais, t'avais construit une petite des fortifications. You fortified our base, so we're perfect. Oui, I did. oui. Alright. Allez, Go back to sleep. rendormez-vous et prends-le dans tes bras, s'il te plaît. But I might have another scary dream. Non, You won't. Big Brother. I'm here. Voilà, Just close your eyes. voilà. I'm glad you're here. Oui, Good night, Daniel. ça me brise le cœur pour eux. Et nous, on va s'arrêter là pour cet épisode. Donc voilà, moi je vais peut-être continuer un petit peu. Il est quelle heure là chez moi? Il est 8h30, oui, j'ai encore un peu le temps. Je vais enregistrer encore un épisode puisque je suis bien dedans là. Ça fera une petite quarantaine de minutes. Et puis on sera plutôt pas mal. Bah écoutez, c'était un bon petit passage dans la forêt. Alors moi du coup j'ai enregistré le gros bloc dans la forêt d'une traite, puisque j'ai eu des problèmes techniques. Mais ouais, non, franchement ils sont vraiment juste trop adorables. Que ce soit Sean ou que ce soit Daniel, surtout Daniel, je vais tout faire pour qu'il leur arrive le moins de trucs possible. Ça me tient vraiment à cœur. Allez, sur ce on se retrouve la prochaine fois pour la suite. Portez-vous bien. Bye.